Den mas informe, Minister di Enseñansa konosé plannan di Hulanda pa kambia struktura di beka na studiantenan pa finansiamentu di estudio via un beka. E ta kere ku esaki lo mester hasi studiante mas konsiente pa ku su durashon di su estudio na Hulanda. Promé ku ta asina leu, sin embargo, mester informá studiantenan debidamente. Tur aña, aproksimadamente 400 studiante ta skohe pa sigui nan estudio superior i di e grupo aki, 300 ta bai Hulanda pa studia. Un grupo ta skohe pa keda Aruba òf den nos region. Gobièrnu ta rekonosé e nesesidat ku tin pa finansiamentu di estudio den e kasonan aki. Nos ta sigur mira esaki komo algu ku gobièrnu tin un ròl pa hunga den esei i ku esaki ta algu ku ta reglá pa vários aña kaba via Aruba Lening. Nos tambe haya informashon ku Hulanda su parti pasobra tin fiansa ku ta bai via Hulanda via Duo ku ta tin diferente tipo di beurs i lening ku ta wòrdu ofresí na nos studiantenan ku tin un plan pa kambia esaki, e struktura di esaki i met name e parti di beurs awor ku lo bai bira un parti di lening. Ademas, lo oumentá e kantidat di aña ku e studiante tin pa paga bèk su debe. Tanten ku e pensamentu aki ta bira lei, Minister di Enseñansa ta kere ku mester kuminsá prepará e studiante. Loke esaki ta demostrá ta tòg e konsientisashon ku mester tuma lugá den nos studiantenan pa ku e parti di kambia estudio na mitá kaminda òf kambia despues di un aña òf un estudio ku normalmente lo mester kaba den kuater aña pa bo kab'é den shete aña. Tur esakinan ta kosnan ku nos ta mira ku ta kosta bastante hopi plaka na final di dia, dus e debe ta sigui subi i nos ta konvensí ku ku un tiki mas preparashon di parti di e studiante e lo por evitá esaki den sierto kasonan. Esaki kier men mas i mihó informashon riba finansiamentu di estudio pa yuda oumentá e konsenshi pa ku e debe ku ta krea na e momento di bai studia den eksterior. Na final di dia e ta keda un debe, e ta keda algu ku bo tin ku paga bèk i ku si esaki ta mará obviamente na perspektiva di trabou na final di dia esei kisas no lo ta un problema, pero pa hopi kaso ta dependé kiko bo ta skohe pa studia, ta dependé riba ki trabou ta wardando ora bo kaba bo estudio. Dus tur esakinan ta kosnan ku nos ta mira den su totalidat pa mas informashon serka e studiante pa yuda nan tuma e desishonnan korekto pa nan i tambe pa ta hopi konsiente riba kiko presis nan ta nan lo drenta den pa loke ta trata e parti di finansiamentu. Pa Noticia Anochi, Emily Hudson.